Tere päevast! Tänase täiendusõppe veebiseminaari teema on uus karjäär, mis algab õppimisest. Ja tänasteks külalisteks on mul headeks vestluskaaslasteks Inseneride Liidu asepresident Enn Kerner. Tervist! Ja Microsoft Eesti endine personalijuht Merle-Liisu Lindma. Tere! Enne kui me käivitsisime kaamerad ja mikrofonid, rääkisime, et te ise olete ka täiskasvanud õppurid. Enn, mida sina pead veel vajalikuks õppida? Aitäh, see on selline väga intrigeeriv küsimus, Anna, sest et insenerina tegelikult inimene on sunnitud kogu aeg ennast täiendama. Ehk siis võibolla noortele tulevastele inseneridele selline mõttekäik juurde, et valides seda keerulist elukutset, tuleb kuni oma karjääri lõpuni kogu aeg ennast täiendada. Miks see nii on? Ma toon näite ise enda inseneeria lõpetamisest, kui ma ülikooli lõpetasin, mina õppisin Moskvas tol ajal ja ma mõtlesin, et nüüd on viimane eksam, viimane diplomitöö, rohkem ma ei pea koolipinki minema, ma olen täiesti valmis. Ja läks natuke aega mööda, kui tuli välja, et tehnoloogia ja töötlev tööstus läheb nii kiiresti eest ära, et nende teadmistega paraku sa kukud konkurentsist välja. Ma täpsustan, minu eriala on trükitehnoloogia. Ma olen trükitehnoloogia insener juba aastakümneid. Võibolla Eesti kontekstis minu suurimad tööd on näiteks Postimees, siis kui ära Kadastik otsustas, et edasi ei ole enam piisavalt innovaatiline ajaleht, et Postimehel on vaja oma trükikoda teha. Ehk siis tehnoloogia insener tegelikult peab ka valdama väga laiapõhjalist interdissiplinaarset tootmisjuhtimist või protsesside juhtimist. Minu teine suur väljund on Eesti Ekspress. Ehk siis Eesti Ekspress, kui teda loodi kunagi cross developmenti juures, siis minu tööks oli ajalehe trükikoja ehitamine. Tihti peale inseneri töös sinu projekt võib valmida alles kuskil 10 aasta pärast. Ehk siis 2004 valmis printali uus trükikoda tänasest Tala tänavas. Nii et sellised tegevused viitavad sellele, et tegelikult insenerina sa pead kogu aeg ennast täiendama, kogu aeg ennast hoidma vormis, täpselt nii nagu tippsportlane. Kas sa võid öelda, et tegelikult täna aastal 2023 need protsessid on veelki kiiremas muutuses, kui nad olid 20 aastat tagasi? Absoluutselt, sest me võime tegelikult lihtsalt hinnata lühiajalugu. Anna, me vist oleme enam-vähem sellised eakaaslased. Ehk siis kui 90-ndatel alguses sellised ärksed mehed said kokku ja läksid restorani sööma, siis mobiiltelefonid olid sellised suured klotsid pika antenniga ja iga endast lugupidava ettevõtja pidi sellega ringi käima. Täna kahjuks on see vidin muutunud nii väikseks ja tema ühesõnaga funksionaalsus on kordades suurem. Ehk siis tegelikult tihti peale me tegelikult mõtleme, et see vidin võikski olla ainult helistamiseks. Aga ma ei küsi siin, millal sa oma trükimasinad mõlemast trükikojast välja kolid, sest et kui vidinad lähevad väiksemaks, siis ühel hetkel tuleb seda teha. Tulen tagasi esimese küsimuse juurde. Mida sa ise pead täna sügisel 2023 vajalikuks õppida? Minu jaoks tegelikult on vaja juurde õppida. See on selline hästi lai teema. Selle asja nimi on funksionaalne trükitehnoloogia, ehk siis käsitleb väga laia valdkonda, mis on seotud nii keskkonnasäästlikusega, ehk siis trükitud päikesepaneelid on üks näide. Täna kahjuks nende, ütleme, energiaefektiivsus on madalam kui nii-öelda, ütleme, klassikalises metoodikas tehtud. Kindlasti on tehnoloogiad, mis tegelikult meid juba täna igal pool saadavad, nii need nutitelefonid, nutitabletid, kui ka paraku kogu interjör, mida me täna kasutame. Ehk siis põranda katte materjalid on täna trükitud, mitte enam valatud.
seinakatte materjalid on trükitud , Hanno särk on trükitud . Nii et tegelikult ilusus hingab ise , eks ole , veel täiendavalt ei , ja see kõik on tegelikult suur teadus , sest tegelikult tõenäoliselt te kõik mäletate meie esimesi T-särke , mis olid trükitud selliselt , et selle võis püsti nurka püsti panna , sest see värvikiht oli nii paks . Keegi ei rääkinud puudutustundlikkusest või pesukordade arvust või värvi hingamisest . nii et tegelikult see valdkond on nii lai , et tõenäoliselt ma õpin surmani . Mele-Liisu , sina oled just töökohta vahetamas , lõpetasid väga pika karjääri personalijuhina Microsoftis ja sa asud sügisel õppima . ja mina olen õppima . mina usun elukestvasse õppesse , see hoiab värske ja mina olen õppima Tartu Ülikooli rakenduslikku käitumisteadust . Valisin magistrikursusele , valisin pikalt ja valisin mitme ülikooli vahelt , see , kust oli võimalik siis valida Tallinna Ülikool , TalTech ja Tartu Ülikool . astusin kahte ülikooli ja alguses mõtlesin , et ma olen nii kõva naine , et ma teen kaks magistrit korraga , siis mõtlesin , et aga äkki ma lähen tööle ja jätsin ühe ja valisin Tartu . sa oled oma varasemates väljaütlemistes alati rõhutanud kõrghariduse tähtsust ja oled öelnud , et parem õpivad need noored esimese kraadi ja saavad sealt pealt oma elukutse , kui et nad poolte õpingute pealt asuvad tööle IT-ettevõtetesse . sa ise oled töötanud IT-ettevõttes samamoodi . et oled sa jätkuvalt sellel arvamusel , et see õppimine ja teadmiste omandamine , on see siis kraadiga seotud või mitte , on täna esmatähtis ? oluline . mina olen haridususku . ma olen ka seda usku , et võib-olla autodidakte , kes õpivad ise ja kunagi ei lähe ülikooli . ja hiljuti mul oli , mul on päris suur hulk lapsi , et hiljuti mul oli nendega nagu jutuajamine kahe noore inimesega , kes õpivad täna Amsterdami ülikoolis , üks teeb füüsika-matemaatika magistreid , teine on sotsioloogia tudeng . ja oli just seesama jutt , et kuidas suhtuda ülikooliharidusse ja kas see on vajalik , sest on tulnud ka Harvard Business Reviews hiljuti artiklid , et haridust nagu ei ole vaja , sest sa tegelikult saad töö juures õppida . väga paljud tehnoloogiafirmad on nagu öelnudki seda , et me avame uksed , tulge , me õpetame teid välja  ja meil oli nagu köögilaua taga päris pikk arutelu ja ma leian , et see oli väga tervistav , sest ülikool ei anna ainult haridust või tähendab seda kitsast teadmist , mida sul on erialaseks tööks vaja . ta annab sulle ehk oskused , et programmeeri nii või tee naa . ta annab sulle sotsiaalsed oskused , mida me näeme , et tänapäeval on sama palju vaja kui neid konkreetseid teo tegemise oskuseid  kommunikatsioon , öeldakse , on tänapäeval nagu üks olulisemaid asju , sest nii kiire infovahetus on . ta annab sulle võrgustiku , ta annab sulle kaasamõtlejad , kellega sul on lihtsam hiljem ka elus õppida koos või teha asju koos . et mina olen haridususku , jah , mina arvan , et kutseõpe või bakalaureusekraad võiks olla nagu miinimum . mind ennast ei täiendusõppe juurde see , kui 5 aastat tagasi Volvo ja Nokia juhid ütlesid ühel Rootsi-Soome ettevõtete konverentsil , et mõlemal ettevõttel tuleb lähema 2 aasta jooksul ümber koolitada pool oma töötajaskonnast . Ja tegemist on ettevõtetega , kus töötab tuhandeid inimesi . ja see pani mind mõtlema , et kas tõesti maailm liigub nii kiiresti edasi , et meil olemasolevatel töökohtadel tuleb pooled töötajad 2 aasta jooksul ümber koolitada . ja sellele arvamusele on kinnitust andnud ka tegelikult Eesti suuremad tööandjad , kes ütlevad , hiljemalt 3 aasta jooksul , aga veel parem 2 aasta jooksul tuleb inimestele uued teadmised anda . Enn , oled sa sellega nõus , et see vajadus , ma ei ütle , et kõigil töötajatel kindlasti ümber õppida 2 aasta jooksul , aga see vajadus oskustöölistel 2 aasta jooksul ümber õppida on täna olemas ? Paraku küll , sest see tegelikult ongi meie väikse riigi võib-olla julgeoleku tagatis , ehk siis meil oleks tugev töötlev tööstus , enda tugev majandus , mis toodaks SKT-d , millega finantseerida kogu seda sotsiaalmajandust , mida me tegelikult tahaksime nagu omada . ja haridus on üks kõige suuremaid väärtusi , mida tegelikult üks riik võiks nagu omada . ja hea on , et meil on täna olemas suurettevõtteid , edukaid ettevõtteid , kes saavad sellest aru , et minu tark töötaja on minu investeering nii sellesse inimesse kui ka minu ettevõttesse . sest mida targem on töötaja , seda kiiremini ma suudan selle investeeringu tasa teenida . seda väiksemad on minu probleemid juurutada muudatusi . sest
tegelik elu näitab seda, et keskmine ettevõtja täna paraku siiski veel hindab töötajad kui vahendit. Ja see on tegelikult meie nagu selline laste haigus. Me oleme mingisuguse perioodi 30 aastaga väga kenasti toime tulnud. Aga nüüd me oleme sattunud nagu sellisesse arengufaasi, kus me peame tegema rasked otsused. Tihti peale need rasked otsused on tegelikult seotud mitte ainult IT-valdkonnaga, vaid palju rohkem töötleva tööstuse toodanguga, mida me oleme võimelised eksportima. Ja see on eelkõige enda oma toodang, mitte alati. Absoluutselt, absoluutselt. Me olen 100% seda meelt, et meie riik peab toetama enda eksporti võimekust, mitte allhankeid. Meil tihti peale küll kõlab selline kena loosung, et noh, las need vähe edukad ettevõtted surevadki välja. Aga kui me neid ei toeta, me ei anna neile näiteks võrdseid konkurentsivõimalusi. Noh, hea näide on täna meie sellises inflatsioonisituatsioonis, kus suur riik 80 miljoniga Saksamaa annab oma ettevõtetele tohutud tuge selleks, et see ettevõtus püsiks püsti. Ja noh, me võime kõik ette kujutada, mis juhtub Euroopa Liidu kui Saksa majandus kokku kukub. Aga veel suurem roll on tegelikult väikesel riigil oma ettevõtlust toetada. Me ei saa olla nii liberaalsed, noh, see on küll hea olla liberaalne, aga me ei saa siiski endale jalga lasta sellega, et me tõstame makse, me suurendame inflatsiooni ja tapame oma tootmis ära. Ei ole võimalik eksisteerida riigina, kui meil ei ole enda strateegilist tootmist. Aga Meneli, ma võtan siit kinni, mida enne ütles praegu, et Eesti keskmine ettevõte ei näe vajadust oma töötajaid koolitada, vaid ta tegelikult üritab seda ressurssi kasutada nii palju kui võimalik. Lihtsam lahendus on, kui töötaja ise saab aru, et need teadmised, mis ta täna on, ei piisa ja ta läheb neid omandama juurde. Et kuidas sina seda tasakaalu näed? Microsoftis korraldati väga palju koolitusi keskselt, aga kas see töötaja enda initsiatiiv on täna tähtsam kui tööandja huvi ja soov? No ma alustaks ikkagi sealt, et kes vastutab sinu elu eest? Inimene ise. Et noh, see on ju lihtne. Mina elan, mina hingan, mina teen otsuseid, mina olen oma elu autoroolis, mina otsustan, kas ma õpin või õpi, kas ma töötan sellele ettevõttele või teisele ettevõttele. Noh, nii võiks ju see nagu olla. Kus see tasakaalupunkt on? Ma arvan, et inimene peaks aegajalt tegema selle tšeki, ükses kõik millises elustaadiumis, ükses kõik millises vanuses, mis mulle pakub huvi. Ei saa olla, et sul pakub huvi samasugused asjad 2023, kui sa oled 53, 73 ja tööturul see lihtsalt ei ole võimalik. Kui sa oled, kui see on see, siis sa oled üks väga õnnelik inimene võibolla. Ja võibolla ei ole, ma ei tea. No. Et kus see tasakaal on? Ma arvan, see tasakaal on koostöö. Ja töötajatesse peab investeerima. Kui me räägime nagu õppimisest, siis tegelikult on ju teadlased väga ilusti öelnud, kuidas inimene õpib või kuidas täiskasvanud inimene õpib. 70% õpib inimene midagi tehes. Ehk selles oma töös, mis ma olen siis otsustanud teha või mida ma täna teen, 70% ma õpin selle tegemise käigus ja ma saan ju mõelda, mida teisiti teha või mida mitte mõelda või artiklid on, raamatud on, noh, seda saab ise teha. 20% on koostööst. Noh, me siin praegu õpime üksteiselt tegelikult ja 20% on, me räägime, ma jagan, te jagat, on dialoog. Ja 10% on siis see klassikeline õppimine, kus me siis tuleme, lähme kutsaridusse või ülikooli või siis see on see nagu see klassikelise õppimise mudel. Ehk ma võiks öelda, et 90% on nagu inimese oma vaba tahe. Aga ettevõtted, need ettevõtted tõepoolest ütlevad selle peale, et me koolitame või ma ei taha raha panna. Et võibolla on mõistlik mõelda selle 70% ulatuses ja 20% ulatuses, et kuidas need inimesed üksteiselt õppima panna. Ja kuidas kontrollida, et see õpitu, ma ei tahaks kontrollida nii rumal sõna, et kuidas teha kindlaks, et see jääb nagu külge, mida sa soovid nagu õpetada. Ja tolle saab ju ettevõttes, enamikas ettevõttes, siiski on boonuse süsteem mingisugune. Et selle sa saad siduda boonuse süsteemiga, et kuidas sa oled selle õpitu omandanud, kuidas sa oled selle rakendanud. Sest üks asja on teooria, teine asja on praktika. Ja see ei ole väga keeruline, ma arvan, ja see ei ole ka väga raha. See ei nõua nii palju raha, kui me mõtleme. Ja see on motivatsioon inimesele, et selle tulemus on tema sisse tuleks suureneb,
läbi selle boonussüsteemi, aga teine küsimus on ka tegelikult karjääri Ja. tõusu tegemine. Ja teine asja on see, et sa karjääri saad mitut moodi teha. Saad nagu teha seda lateral, no, nagu samal tasa karjääri ja saad siis öelda, et ma tahan olla universumi juht. Ja sa võid ju vahetada, mida me näeme ju viimasel üsna tihti, et inimesed vahetavad nagu erialasid täiesti poole pealt. Me elame kauem, me oleme tööturul kauem. Meil peab olema see võimalus kõigil vanuses inimestel, peab olema see võimalus vahetada, millal nad tahavad. Et selle pohjalt sa saad ise juurde õppida ja ühel hetkel otsustada. Jah, ma saan aru, et elus on erinevad etapid, et on, kui on lapsed, on väikesed lapsed, kui juhtub olema katkine perekond, on eriti kormselt ennast välja rabeleda või on, kui ei ole partnerlus laste kasvatamisel, siis või see on kuidagi ebavõrdselt jagunenud, siis sealt on raske välja tulla. Aga see jõudki sinna, kuhu ma tahtsin ka välja jõuda, et see vaba tahe on tihti peale selle vaba tahtega õppida. Ja. Konkureerivad üsna mitmed asjad, ja. Mida mul ka elus vajalikud on. Ja. Kuidas see vaba tahe kanaliseerida õppimisse? Kuidas aega teha? Mina tegin oma ühe magistergraadi EBS-is 7 aastat. Seal olid erinevad põhjused. Ma õppisin sellest 7 aastat aktiivselt 3. Vahepeal oli mul meningiit ja väiksed lapsed. Ja ma pean olema siiralt tänulik kogu oma kärgperekonnal, et mul oli see võimalik. Ja tegelikult läbi täiendusõppe on ka võimalik õppida oma tempos ja, ja sa ei pea nominaalaega lõpetama. See on su enda vaba tahe, vaba valik, kui ja. Palju aineid sa võtad semestris, et seda kõike on võimalik ju ka nii ja. Jagada. Jah, see on võimalik ja teinekord jääb raha taha võib-olla asi, et noh, need ainepunktid on, noh, kuidas sa nüüd võtta suhteliselt toidukorviga võrdled või võrdleme, milles iganes. Et ma ikkagi arvan nagu see, et kui inimene on otsustanud, et ta tahab, siis see tänasel päeval on võimalik. On ka ju väga palju õppematerjale, mis on tasuta saadaval. On noh, erinevad õppimisplatformid, on keeleõppimisplatformid. Jah, sa pead reklaame vahepeal vaatama, kui maksta ei raatsi. Aga noh, kui sa tahad, sa peaks õppima, see on omal, on nagu põnevam minu arust. Ei ole nagu sama kogu aeg. No üks ora veel, mis sunnib võib-olla seda õppimise valikut tegemas, on sundus. Et sa tunned, et su kvalifikatsioon hakkab alla käima, tööandja nõudmised on teistsugused, tööturul on uute kohtade saamiseks teistsugused nõudmised, et programmeerimisoskus täna ülimalt populaarne täiendusõppijate hulgas, sest kõik arvavad, et seal on võimalik oma kvalifikatsiooni muuta või eriala vahetada omandades programmeerimisoskused. Kui oluline on trükitööstuses või inseneerias tervikuna, praegu see sundus, et tõepoolest ma pean ümber õppima, sest teistmoodi ei ole võimalik. Ja siia kõrvale ma toon end selle positiivse, mis minu arvates töötukassa on täna juurutamas, et tuge antakse ümber õppeks ka neile inimestele, kes ei ole veel töökohta kaotanud, kuid kelle valdkonnas on näha, et need töökohad kaotavad automatiseerimisega, kaovad parandatult ära. Et kui tugev see sundus on näiteks inseneeri erialadel. No, tegelikult ma nüüd astun nüüd välja sellest oma põhierialast ja ma räägin ikkagi inseneride liidu nimel. Ja tegelikult tugev insener täna, kes on ikkagi oma eriala rahv, temal ei ole seda riski või ohtu, et ta kaotaks töö. Sest meil on tegelikult aastas puudu kuskil 6000 inseneri selleks, et Eesti tööstus suudaks üldse ennast jätkata sellises mahus, nagu me tahaksime näha. Eks siis tegelikult meil selline otsene surve töökohta vahetada inseneridele ei ole. Ehk siis see on selline elukutse, kus sa kogu aeg õpid midagi uut juurde, sest kogu aeg sinu tööprotsess muutub. Sinul ei ole sellist rutiinset tegevust, et sa teed iga päev ühte mutrit projekteerid ja siis annad selle kuhugi tsehki ja siis keegi teeb seda. Täna teevad seda asja robotid, täna on inseneri elukutse palju keerulisem, palju rohkem tähelepanu ja funksionaalset mõtlemist eeldav elukutse. Ja selle tõttu ma inseneri valdkonnast tegelikult tooks välja selle võib-olla punkti on see, et meil on tihti peale puudu töötlevas tööstuses sellised innovaatilisi survestajaid. Ehk siis meil puudub oma innovaatiline konkurentsivõimeline toode. Noh, võib-olla üks selline hea ja mitte hea näide on Skeleton Technologies. Me kõik teame, eks ole, Tartu ja Tallinna materjaliteadlased tegid valmis väga kihvti energiasalvestaja materjali, aga
meie lend tekkis alles Saksamaal, kus ühesõnaga on ümberringi sellele tootele tegelikult tohutu vajadus. Ja paraku ühesõnaga meil on olemas, ütleme, peakvartor küll Eestis, aga kogu teadustehniline areng, tegelikult kui ma vaatan, mida ühesõnaga Skeleton Technologies teeb seal Saksamaal, siis tegelikult baseerub Kesk-Euroopa teadlastele. Ja siin tegelikult ongi see inseneri väljakutse. Ehk siis selleks, et minna oma ideega ettevõttes midagi juurutama, peab sul olema väga hea ettevõtlus partner, kes näeb selles nagu väärtust. Aga nüüd jõuame selle inimese tasandile. Sa mainisid märksõnasid innovaatilisus, probleemide lahendamise oskus. Ma tooks juurde rahvusvahelistumisega koostööoskuse, meeskonnatööoskuse ja kindlasti ka suhtlemisoskus selles juures. Et kas sa näed, et tegelikult inseneridena meil on vaja neid pehmed oskusi juurde? Ma olen sellega 100% nõus, sest jälle näide elust enesest. Tihti peale me oma kommunikatsioonis või ütleme selles suhtluses üldsusega tapame ära väga head ideed. Noh, kas või see sama selloloosi tehas, ütleme. Või täna väga suur, ütleme, kriitika ala on tuumatehnoloogia rakendamine energeetikas, kus on väga palju erinevaid nagu vaateid, väga palju vastakaid tõestamata väiteid. Ehk siis tegelikult inseneri tänane roll, mida tegelikult ütleme võibolla koolides õpetatakse vähe, mina jäin sellest ilma, selleks ma käisin eraldi 2 korda Martin Veimani kursustel, et õppida rääkima ja õppida suhtlema. Nii et tegelikult insener peab olema ka suhtleja. Teine pool on veel see, et insener peab olema ka õpetaja. Ehk siis selleks, et osata õpetada kedagi, ma pidin Tallinna ülikoolis õppima juurde ka kutseõpetaja kui ka täiskasvanute õpetajate kutse. Ehk siis meie tehnokraatide, kes me tunneme võibolla väga hästi matemaatikat, tunneme hästi füüsikat, teame, kuidas nagu loodus toimib, aga meile puudu seletamisoskusest. Ja see on võibolla selline teema, mida tegelikult Tallinna Tehnika Ülikoolis igale insenerile peaks õpetama natukene juurde seda inseneri pedagoogikat. Ehk siis võibolla mitte nii väga sellist, ütleme, suhtust, vaid pedagoogikat. Kuidas sa oskad oma ideed niimoodi ära müüa, et see, kes sind kuulab, saab aru, et see on jube kihvt idee, see on minu idee, lähme koos, teeme seal ära. Me jõuamegi siit edasi järgmise teemani ja see on siis enda müümine peale seda, kui sa oled need teadmised oskused omandanud. Kuidas see toimis Microsoftis, et kuidas, kas ettevõtte ise märkas neid töötajaid, kellel olid need täiendavad oskused olemas ja teatud määral tõukas neid oma karjääriredelil või neil inimestel tuli ikkagi ennast tõestada kõigepealt praktilistes töödes, meeskonnatöös, erinevate projektide juhtimisel, et ka ettevõtte märkab seda? See on tohutult suur süsteem. Sellest võiks nagu kirjutada raamatu. Aga üldiselt on niimoodi. Microsofti mõttes. Microsoft oli, on kui platvorm, mis annab, loob inimestele võimalust teha seda, mida ta siis tahab teha. Kas ta tahab saada tippinseneriks, kas ta tahab saada, mis ei välista muidugi, kas ta tahab hakata meeskonda juhtima. Minimaalselt 2 korda aastas on sul oma juhiga seal vestlused, et kuidas sa näed oma tuleviku selles organisatsioonis. Mida saad õppida, kuhu sa tahad minna. Olenevalt sellest, mis sul siis ameti nimetus või tiitel on, sul on selle jaoks olemas nagu õppimisrata või learning path, elektrooniline learning path, mida sa siis õpid ja siis sa teed seda, seal on loomulikult on seal tähtajatega, sa pead tähtajaks kindlasti ära tegema, kiiremini võib olati teha. See on olemas mingid nagu kõigile kohustuslikud asjad ja kui nagu minna nagu juhi poole peale, et me rääkisime siin inseneridest ja kommunikatsioonist, millest räägiti tohutult palju, üks on nagu see erialane õppe, et kuidas olla parem insener, kirjutada puhtamat koodi, kõik see pool. Teine pool on see, et kuidas ma suhtlen inimesega, kuidas me harjutame empaatiat, kuidas ma õpin kuulama, niimoodi, et ma ei pane oma aju sinna vahele, kes siis näegutab, et ei, see on täitsa vana jutt enne. Et milline võiks olla sinu mõtteviis, et sa tahaksid aegade lõpuni, noh, Carol Dweck'i edeneb mõtteviis, et kuidas sa pead oma aju ümber programmeerimisest, noh,
insener siis ütleb programmeerima aja ümber, ei, see kõik käib neuroteadlastele vastavalt, mis nad on siis leiutanud, näiteks Carol Dweck on ja, et ma veel ei tea, sest kui sa tead kõik asju, siis see on jube kahtlane. On tohutult kahtlane, kui keegi teab, et sa õpid nagu endast kahtlema, sa õpid ennast väljendama, sa õpid andeks andma omal, lubama omal eksida ja andeks andma omal eksimusi, aga see tähendab see, et sa ehitad terve süsteemi ühtlaselt nagu selle peale ringi, sest noh, täiskasvanuna me kuidagi kujutame ette, et me ei tee kunagi vigu. Aga tagasi tulles selle algse küsimuse no. juurde, kas töötaja peab ise ja. Selle eest hoolt kandma ja, ikka. Või ikkagi tark juht märkab, ei, et sellel ikkagi... töötajal on need omadused nüüd läbi täiendused omandatud. No, lähme algusesse tagasi. Kes elab oma elu, kes elab minu elu või kes elab inimese elu? Me ikkagi eeldame, et inimene mõtleb läbi, mida ma tahan. Et ta, võiks, ta saab juhiga arutada, ma tahan seda ja siis nad koos mõtlevad, kuidas seda saab teha. Kui juht märkab, ütleb, kuule, ma olen mõelnud. Siis tekib sealt ka ju dialoog. See ikkagi, noh, keegi peab, ma eeldan, et inimene ise näitab initsiatiivi oma soovidega, arutab juhiga läbi ja siis tal ehitatakse see võimalus. Kui on materjali või on töökust või noh, vahest me tahame lihtsalt olla, kui on lapsed või, või mis iganes elu etapis võibolla tahad natuke aega nagu mõõdub lõppuud panna ja siis vaatad jälle edasi. Et inimene ise ja süsteem toetab. Uued oskused. Sotsiaalsetest oskustest rääkisime. Digipööre on toonud juba muutusi, programmeerimine ka tehnikaülikoolis on äärmiselt populaarne, aga lisaks sellele ka rohepööre ja sellega seonduvad asjad. Mul oli hea meel, et enn kohe alguses mainis, et rohepöördest tulenevalt on teil tegelikult täiendavad vajadused nii materjali teadmise järgi, kui ka tegelikult säästlikkuse, ringmajanduse, kõik need teemad, kui olulised need täna ühe professionaali või spetsialisti jaoks on. No tegelikult ühesõnaga me ei saa siin nüüd seda küsimust niimoodi päris püstitada, sest insener peab olema mõtlev ja loov isik. Ning inseneri, kuidas ma ütlen, siis selline väljund peab olema ka seotud vastutusega. Ehk siis ma ei tunne oma nagu ringkonnas ja oma tutvusringkonnas ühtegi inseneri täna, kes looks midagi sellist, mida ta kindlasti ütleb, et see on looduskahjulik. Ka aastakümneid tagasi. Kõik see, mida me tegelikult täna püüame nagu, ütleme selle keskkonnasäästlikkuse seisukohalt välja tuua, on tegelikult ikkagi see meie 70-80-te ratsutav majandus, kus sõnaga kasumi tagaajamine tekitas olukorra, kus me ei tegelenud nii palju nende väärtustega, noh, kas või heitvete puhastamisega. Ma tõin näite sellest samast, ütleme, tekstiilitööstusest. Siis tegelikult tänane tekstiilitööstus on nii palju muutunud, et tegelikult sellest vee hulgast, mida nad toovõrd kasutasid, kasutatakse ainult 10%, sest noh, me peame selle kanga lõpuks puhtaks pesema ja tegema ta niivisi vastuvõtlikuks. Ehk siis need sellised teemad on hästi olulised. Eriti oluline on tegelikult mitte, me täna ei räägi enam inseneerias majandusest, mis on nii-öelda hällist väravani. Sest natuke see lahti, mis on hällist väravani? Hällist väravani tähendab seda, et näiteks tööstus, kes ütleb, et tema jälgib rohepööret, tema jälgib seda protsessi, kuni materjal jõuab tema väravani. Ehk siis selle hetkeni ta vaatab, kas see jalajälg on õige, kas see materjal on õige, kas selleks kulutatud energia on õige, aga väravast edasi ta enam nagu ei taha vastutada. Ehk siis ta nagu viitab ka sellele, et tema klient tellib temalt selle toote ja ta teeb vastavalt kliendi tootele ja kui kliendi materjali ja toote valik on näiteks selline, mis läheb kohe ahju, millisest rohepöördest, mis räägime. Me tegelikult täna peame rõhuma sellele, et me räägime hällist hällini, mis tähendab tegelikult, et me võtame mingi materjali. Me kasutame, anname talle lisandväärtuse ja me teeme tast uuesti materjali. Ehk siis see on tegelik ringmajandus, kus meil, noh, ma toon hästi lihtsa näite, me kõik kasutame tihti peal ruunist kartongist tehtud pakendid. Saate näiteks, ostate endale mingisest kaupa, siis tuleb teile postiga koju. See pakend on tehtud täna ka selliseks, et te saate ta tagasi saata ilma otsimata eraldi pakendid, kus juures see pakend on 100% ringle. Ehk siis pärast seda, kui ta läheb, ütleme, sellele tarnijale tagasi, läheb keedupotti, keedetas uus materjali mass ja jälle läheb kasutusse. Ehk siis kogu
tänane tegelikult ütleme inseneri mõte töötab selles valdkonnas, et me valime materjalid, mis on taas kasutatavad, mis on keskkonnasõbralikud. Ja paraku, noh, anna andeks, aga meil on ka selles rohepöördes väga palju silmakirjalikust. Kahjuks ühes, nagu see ei ole minu väljend, see on ära Neivelti väljend, aga nii ta kahjuks on, sest me üritame selle laine peal just kui nagu midagi väga kasulikku ära teha, andmata endale aru, kui kallis ja kui ebamõistlik see on. Tihti peale me küsime seda, et noh, nüüd ma tulen võibolla sinna digitaalse poole peale ja astun võibolla oma kingast võibolla vähe suuremasse kinga ja võibolla ma ka libastun. Aga tegelikult me ei ole kunagi analüüsinud seda, et kui palju energiat kulub näiteks Google'is ühe otsingu küsimuse lahendamiseks. Milline jalajälg see on? Kas siin me hakkame teist probleemi juba lahendama? Tuleme haridusjuurde tagasi. Jah. Et teiega on väga huvitav olnud vestelda nendel teemadel, ma olen avanud seda teemat palju laiemalt. Aga tules nüüd tänasse päeva tagasi, sügis 2023. Mida tuleks täna õppida? Et olla tööjõuturul konkurentsivõimeline. Inseneeria pilguga ja tegelikult selle pilguga, mis personali juhib. Kõigepealt enne. No, 23. aastal ma siiski ikkagi paneks hästi suure rõhu loodusteadustele, ehk siis STEM erialadele, STEM õppeainetele, sest meil on tihti sellist kriitikat, et ma õppisin matemaatikat, aga mul ei ole seda elus kunagi vaja olnud kasutada. Või ma õppisin füüsikat, ma ei ole seda mitte kunagi kasutanud. Ma õppisin keemiat, ma ei kasuta seda mitte kunagi. See on niivõrd ühesõnaga lühinägelik väide esiteks. Ilma füüsikata me ei püsi püsti, ilma füüsikata meil ei ole toole, meil ei ole valgustega midagi. Ilma matemaatikata me ei suuda kokku panna oma kodu eelarvetki, lugeda kokku palju meil on eurosid sente, et järgmise palgapäevani välja vedada. Ja ilma keemiata ma ei tea köögis, kas saaks seal ühtegi kartulat või porgandit või mingit toitu valmistada. Eks sa rõhud sellel, et ka selles loodusainetes tuleb see rakenduslik pool leida? Absoluutselt. Mitte teoreetiline. Absoluutselt. Ja meie võibolla kõige suurem, nagu, kas ma siis ütlen, selline hariduse mahajäämus ongi selles, et me küll räägime täna, et meil ei ole matemaatika, füüsika ja keemia õpetajad. Aga selleks, et insener, kes on oma ühesõnaga valdkonnas hästi laia silmaringiga ja tegelikult ta suudaks näiteks õpetada matemaatikat elu lähedaselt või siis näiteks kas või füüsikat elu lähedaselt. Meil on väga keeruline pääseda sellesse haridussüsteemi sisse. Sest et ütleme niimoodi, et isegi magistri, noh enamus inseneri on kõik magistrikraadiga, noh paljudel on ka kandidaat, aga selleks, et sinna haridussüsteemi sisse pääseda puudub, ma arvan, täna haridusgümnaasiumidel või siis põhikoolidel huvi liita sellesse õppeprogrammi kedagi väljas poolt, sest see lööb selle nii-öelda eri õpetaja sassi. Et nüüd mul tuleb keegi ja teeb, hakkab minu tööd tegema. Tegelikult olles ise olnud kutseõppega seotud üle 15 aasta, siis ma arvan, et see oleks tegelikult ühele õpetajale puhas boonus. Keegi tuleb, teeb minu töö ära, ma saan selle ühe päeva pühendada ise endale, arendada ise ennast, lugeda või ettevalmistada midagi. Aga sellest tekib selline stress, et keegi tuleb ja meie rutiini hakkab segama. Väga lihtne oleks ära jagada, näiteks ütleme noh, optika valdkonnas, keegi, kes peab rääkima näiteks inimese valgusnägemisest või ütleme valgusest endast, miks see võiks kasutada tavalist inseneri, kes on selle valdkonna spetsialist, kutsuda, leppida kokku. Me Hanno esimest korda just kohtusime siin aastaid tagasi enne COVIDit, kui me panime kokku seda koolide külastustabelit, et me ei käiks samades koolides, et me ei räägiks esmaspäeval ja teisipäeval sama juttu, kuid erinevate nägudega. Ehk siis tegelikult see koostöö koolide ja inseneride vahel ja noh, me inseneride liidus tegelikult täna oleme ikkagi väga palju panustanud just koolide külastusele. Meil on olemas inseneride päevad, kus me siis viime, võtame terve kooli ja siis jagame nad erinevateks töörühmadeks ja anname neile sellised elulähedasi ülesanded, et nad saaksid aru, et matemaatika ei olegi ainult Pythagorase teoreemi pähe õppimine,
vaid et selles on ka väga suur reaalne väärtus, kui sa kodus hakkad remonti tegema. Või ütleme füüsika. Et ja, aga ma jätkan sealt, kas ütled, et minu esimene alusharidus on füüsika matemaatika õpetaja. Et minu arust ongi see alusharidus. Kõik reaalteadused on alusharidus. Inimene peab oskama arvutada. Minu arust on nagu kunst või mõtlemisviis, millel on pärast väga lihtne üles ehitada absoluutselt, mida sa tahad elus teha. Aga minnes küsimusest tagasi ütlemus ma selle peale, et inimene peab õppima seda, mis teda huvitab. Alates sellest, kas ta tahab olla hobikorras aednik, ehitada oma mingi do it yourself kit või noh, esimene asja on huvi. Süsteemi asja on teha kindlaks, et me ei tapa seda huvi ära. Ükstas kõik jälle siis kas 5- või 7-aastases lapses, 18-aastases noores inimeses, 30, noh, üle elu hea, et me ei tapa seda huvi ära, et niimoodi peaks selle süsteemi üles ehitama. Ja kui keegi tahab juba õppida, siis peab tegema absoluutselt kõik, et seda toetada. Aga samas on inimene ka ratsionaalne, et sellest, et ta õpib, peab ta ka mingi kasutus. Jaa, lugesin artiklit just enne siia tulekut ka, et milles on õppimise asi. Õppimine maandab stressi, või on väga õppimine on ka lugemine. Et sa loed, see maandab stressi, soojab sind asjadega kursis. Me oleme, usun, kõik kokku puutunud inimeste, kes on võibolla veidi rongist maha jäänud, on selle tõttu kurjad, et see maailm nii kiiresti edasi läheb. See ongi nagu õppimise võib-olla, et soojad ennast asjadega kursis. STEM-ained kindlasti. Me oleme failinud kõikid oma lastega, et nad läheksid õppima. Et noh, nad ei ole seda läinud. Kuigi üks vaimustus statistikast tohutult ja mul on väga hea meel. Mul on veel üks lootus. Aga noh, ütleme, et STEM-ained annavad alati leiva lauale. Meie asja on nagu täiskasvanud välja mõelda, et kuidas me seal õpetame ükstas kõik, mis elu eas. Võtsin mina ka uuesti matemaatika õpikud laua peale. Noh, lihtsalt toiab nagu värske. Võtame kokku tänase vestlusringi. Mida me saime teada? Õppimine algab inimesest endast. Õppida tuleks seda, mis sind huvitab. Ja. Õppida võiks ka seda, mis tulevikus leivalauale tõub ja mille järgi on tegelikult maailmas nõudlus. See, mida insenerid täna väga selgelt rõhutavad, on see, et Eesti peaks arendama ise enda tootearendust, mitte tegema tööd teiste heaks ja selleks, et seda tootearendust arendada, on vaja loovust, on vaja pealehakkamist ja tegelikult ka suhtlemisoskus, sest et see tuleb igalt poolt välja ja ma siiski jälgult ütlen, et Skeleton Eesti mõistes kõige innovaatilisem ettevõte, kui me vaatame superkondentaatorite rakendatamist, fantastiline ja selles vallas ei ole veel teadus lõpuni jõudnud, et siin kindlasti on väga palju rakendust teha. Aga lõpetuseks tahaksin ma julgustada küll kõiki naissoost õppijaid, et insenerid ei ole täna enam. Mitte need, kes teevad siis, kui enne alustas trükitehniliselt käed trükimustast mustad näpupiidi masinate vahel, vaid see on programmeerimine. See on tegelikult seadmele käskud andmine, mida võivad edukalt teha nii mehed kui naised. No, kui ma peaksin nüüd Hanno kommenteerima seda, siis tegelikult täna ütleme, keskmine insener on ka naine. Sest mul on väga palju selliseid häid ühesõnaga näiteid tuua ka, kus ütleme naisinsenerid on väga hinnatud ettevõtete juures just nimelt tootearenduses ja kvaliteedi juhtimises. Aga need on jälle eesrindlikud ettevõtted. Kindlasti naiste osakaal just tulenevalt sellest, et naised on täna valmis rohkem õppima. Küll, aga võibolla me võiksime motiveerida naisi selles suunas, et nad õpiksid just nimelt neid selliseid reaalainete baasil olevaid ühesõnaga erialasid. Ma võin võibolla vastu olla sattuda hetkel, aga ma näen selles siiski ikkagi tugevat rolli, sest et täna ei ole vahet, kas sa oled mees või naine. Täna on oluline see, kui motiveeritud sa oled tegelema oma erialaga. Kui motiveeritud oled sa tugev toetama oma lähedasi, sest me paraku ei ela ainult üksi. Meil on olemas ühiskond ja meil on perekonnad ja on vanemad, kes meid on ühesõnaga siia ilma toonud. Kui motiveeritud me oleme hoolitsema nende eest. Ehk siis see loob tegelikult baasi selleks, kelleks ma tahan saada 5 või 10 aasta pärast. Sest me oleme tegelikult täna võibolla natukene üle hinnanud seda, et elame ühe päeva korraga. Tegelikult inimene ikkagi elab oma elu mingisuguses unistuses.
Ja mulle meeldib see väide, et inimese unistus peab olema nii hirmutav, et mis siis saab, kui ta täide läheb. Jaa, ma tahtsin nagu lisada selle peale, et kui me nagu läksime, et inseneerid ja mehed ja naised ja ma tahan öelda, et kõik, mida me ise saame teha, on koostööd harjutada ja kuulamisoskust, ruumi tegemist, et on ju hästi palju ka, noh, ma usun, me kõik oleme istunud mingil koosolekul, kus mõni inimene on öelnud midagi, ülejäänud kollektiiv on seda rõõmsameselt ignoreerinud, kuni seda öeldakse passijäälega ja see öeldakse, suurepärane mõte. Ja annaks jumal, et selles ruumis oleks ka siis neid inimesi ütles, et kuule, see mõte öeldi varem juba välja. Et noh, harjutame kuulamist, harjutame koostööd, teeme ruumi kõigile, teeme ruumi erinevatele mõtlemistele, sest mida mitmekesisemalt me mõtleme, seda ägedama tulemuse me saame. Et noh, ega kui me kõik oleks 1,70 m pruunis ülikonnas, küll oleks igav on ju. Ehk et kõigil on võrdsed võimalused tulla täna õppima ja see valik on võimalik teha juba praegu, sest sügisel algavad kõigis ülikoolides täiendusõppe ja avatud õppe kursused, et seda valikut on võimalik teha väga paljudel erialadel väga mitme aine vahel. Aitäh tänases vestlusringis osalemast. Microsoft Eesti endine personalijuht Merle-Liisu Lindmaa ja Inseneride-liidu asepresident Enn Kerner, vestlust juhtis TalTechi avatud ülikooli juhataja Hanna Tomberg. Suur tänu antud võimaluse eest. Aitäh!